Mi ta kere maneho ku nos a bin ta hiba den último aña aki ta enfoká pa mehorá kalidat di kuido i servisio. Riba su mes e ta un reto grandi pa no solamente pais Aruba, pero tur otro pais na mundo pa tin e kalidat ku bo ta deseá komo gobièrnu i tambe komo siudadano. Nos tur tin e ekspektativa i e deseo ku nos kier pa nos aseguradonan, nos siudadano wòrdu tratá ku un bon kalidat di kuido i mi ta kere den esei nos a hasi loke ta den nos alkanse pa invertí den kuido e último añanan aki, perkurá pa duna Inspectie Volksgezondheid tambe e instrumentonan nesesario pa por inspekshoná riba e kalidat di kuido. Ta bin ku e Instituto di Kalidat ku ta determiná e kalidat di kuido ku nos kier na Aruba. Anto a base di esei Inspectie Volksgezondheid tin e tarea pa wak si tur e institushonnan ku ta duna kuido na Aruba ta kumpli ku e ekspektativa i e kalidat di kuido ku nos ta deseá. Nos ta bai instituí tambe un Kwaliteitsraad ku ta konsistí di un samenstelling di diferente spesialismonan na Aruba pa asina hou e toezicht riba e kalidat di kuido ku nos kier. Kwaliteitsinstituut ta algu nobo pa Aruba. Aruba nunka tabata tin un instituto di kalidat. Semper nos a papia di kalidat di kuido, pero e instituto di kalidat su tarea prinsipal ta pa sondia, benchmark, wak kalidatnan di kuido, por ehèmpel na Hulanda, na Merka, na paisnan desaroyá, kiko ta nan kalidat di kuido i kiko nos mes kier na Aruba komo kalidat di kuido. Ke men mi ta kere konferensianan asina ta importante pa kompartí informashon ku nos komunidat kiko tur ta wòrdu hasí pa mehorá e kalidat di kuido. Pasobra esei ta e ophetivo final mi ta kere di no solamente nos komo Ministerio di Salud pero tambe di hospital, di IMSAM, di Instituto di Kalidat, di Inspectie Volksgezondheid, di Directie Volksgezondheid pa huntu nos traha den bon koherensia pa mehorá kalidat di kuido manera ku nos komunidat ta deseá. Tin diferente aspektonan di kalidat, klaro, i esei nos ke pone mas enfoke riba djele pa wak dikon mi tin ku bai hasi algu ku kualiteit. Kiko ta driving, e driving force behind that, kiko ta e diferente sistemanan ku tin i e tópiko ku ami lo presentá awe ta Connecting the Dots in Quality of Healthcare. No ta solamente e ta trata tokante kalidat, pero e sistemanan di kalidat. Esei kier men ku ta bai riba e nivel di organisashonnan i di ekstenshon di esei riba e nivel nashonal. Kier men e tur organisashon, tur hospital, klínika, praktijk huntu mester por tin un kalidat ku ta sigui mehorá i sigui mehorá e servisio pa e pashèntnan. Entonces esei ta e importansia di awe ku nos ta bai papia kon nos ta bai hiba un maneho ku ta mantené e kalidat òf hasié muchu mas mihó kada aña. Dikon nos hotel, un kompania lokal, a logra traha su mesun standaardnan di kuido no solamente pa su huespednan, pero tambe pa su empleadonan i pa e planeta. Esaki a yuda nos wòrdu nombrá entre un di e tòp 25 mihó hotelnan na mundu i tambe komo e hotel mas ekosertifiká na mundu. Parti di e kalidat kon es asegurador ta wak i ki influensia nos por duna, hasi, stimulá, yuda pa e kalidat di kuido na Aruba mehorá pa e trahadornan pero tambe mas importante pa e pashentenan. Ta un kondishon ku bo no por negoshá riba dje. E hendenan mester tin instrumentonan nesesario, e konosementu nesesario, mester tin e tempo. Nos ta aware ku nos no por logra tur kos den un dia, pero sigur ku nos ta willing pa skucha, anto huntu ku tur e partners logra na yega e solushonnan nesesario pa asina nos por duna e mihó kuido na Aruba.